itu sa tamni bagi nor supalan bagi makai pila hambai sini media person sono songtini 26 Asram Bari constituency ni anggai sini Sipai Hawar GP aba Gram Panchayat 2 number ward abo tisa katang hinjago parawo kamiwo sini Takuk Bahadur Deborma bini umur aslinya ko satu nai kono bini botini sini bini saksuri hamen bagi mat hijaka sini agotla jibi sakam logo bo saksuri hamen gai kana kisu dinage tika kana gai bini khakchoma panda ebo 13 din sung saima maningkai borok nukungo bosasinsi bongni tamnai income khlainai tabo bong nok nukungo keu grai angana nukna obong kai sini borong nang late Bahadur bini logisong bongni income keu khaina grai sung kanawi borong no bini khakchoma panda aba bono logirti sung kisa sung kabang rebe fro mairung tiroksimi sung tini suba sokhaina hinai phailakya ora sung phaiman jokya ang ji five political district working president Diprabotha District Deborma te anlogi phaiman jokya sini 26 Asram Bari block committee ni committee member sini Takuk Monoranjan Deborma te agri outstanding committee ni committee member sini Borongrang Sobon Deborma te sini logi sini senior leader sini Borongrang sini da Prosanto te Sipai Hawar GP ni no sini Takuk Asip Tongo te sini Takuk Manobendra tebo tongo logi jotono bung kuliah oro protection nukna sung jotono sung keripana sungbo kerim bisuntu tini khairuma bisuntu cinti brasarang no sung jono rang kicham bisa khairi sungo bakino suba sokelai tongo te sung busang dino suba sokla nyai ni haine sung tini oro phaimaningo boleh boleh tam sak hambai nok suba mai nok ta hambai tongki cái kiểu của đây là cái số ra bao nhiêu long lang hàng của ông cười chúng ta phải khai nhận cái cảm nhận như vậy asma